Dia nih ansip gua. Iya. Tukang disuruh-suruh sama gua. Iya. Iya, tak. Pakai dibilangin nama. Orang-orang juga tahu. Tadiannya mah begini, dia hidupnya susah. Kasihan bengal. Orangnya bengal. Lu sampai dijadiin anjing. Lu jangan nimpalin aja. Orang kalau nggak diimpalin kenapa, Pak? Lah, sekarang udah bagus. Selama dia gua jadiin ansip, ya desa gua itu, ya wilayah gua. Orang kayak gitu kuatnya. Ini KTP nih. Emang gua KTP? Lu mau ngapain kemarin nih? Mau bikin KTP. Mau pindah kampung sini? Betul, Pak. Mau pindah? Iya. Kampung gua? Iya. Lu udah ketemu Mali belum? Udah. Kemana dia? Pergi keluar, Pak. Mali? Keluar. Udah ketemu lu? Au. Iya, dia keluar. Pak RT. Pak Lurah mana, Pak RT? Nih, Pak RT, Pak Lurah mana? lu jadi udah lapor sama siapa aja lu? Nah, ya sama Mali aja dulu, Pak. Dulu. Ini udah selesai rapatnya, Pak RT. Buset. Kalau ngerokok kagak mau dilepas dulu sih. Itu gigi, Kak. Meleng lu ah. Yang ngerokok aja kagak lihat. Lah cangklong orang apa kena gigi? Gigi orang kena cangklong. Ngomong dibalik-balik mulu lu. Rokok gua nyangkut potong nih. Mikir rokok. Ini kan gigi ketinggalan. Li, Hah? dia mau bikin KTP. Ya makanya saya kan tunggu Pak RT, saya bilang sama dia, kalau bikin KTP dan mau pindah menjadi warga sini, tungguin Pak RT lagi ada rapat sama Pak Lurah. Saya bilang begitu sama dia. Itu fotonya, Pan Li. Bang, saya mau nanyain ini dia, ini warga baru. Ini benar ukurannya memang segini. Tuh, ukurannya udah. Lah kalau yang gede mah bukan buat KTP. Iya, ini mah urusan KTP. Dia ini maksudnya menjadi warga sini. Maklum dia belum begitu ngerti. Iya. Ini yang paling mahal. Maklum. Kupingnya kurang begitu dengar. Maksudnya begitu. Nah, tuh coba aja. Ya. Jadi maksudnya dia ini mau pindah ke kelurahan kita, jadi KTP-nya minta diurus. Lu mau pindahnya di KRT berapa? Ya maksudnya di warga inilah kira-kira gitu, Pak. Di KRT gua. Iya. Iya, maksudnya dia mau pindah kemari. Di KRT gua. Nah, iya kan ini. Dia nih ansip gua. Iya. Tukang disuruh-suruh sama gua. Iya. Iya, Pak. Pakai dibilangin nama. Orang-orang juga tahu. Tadiannya mah begini, dia hidupnya susah. Kasihan bengal. Orangnya bengal. Lu sampai dijadiin anjing. Lu jangan nimpalin aja. Orang kalau nggak diimpalin kenapa, Pak? Lah, sekarang udah bagus. Selama dia gua jadiin ansip, ya desa gua itu, ya wilayah gua aman. Ya berarti malingnya lu ya? Lagi gua belum jadiin ansip, wah. Ya aman, Pak. Sekarang mau mendingan. Udah lah, berhenti lu. Ini maksudnya bagaimana, Pak? Jadi ini karena surat pindahnya dari kelurahan dia belum ada. Kalau kita terima aja, kita sebagai warga sini kesalahan dong, Pak. Hidupnya memang di gua. Ya ampun. Oh begitu. Rumah juga tuh dulu kan rumah itu yang rumah kosong. Udah jangan dibuka ya, malu sama orang dia. Ini urusin dia. Supaya tahu dia, supaya dia nanti dia betah. Iya itu mah, ini maksudnya dia akan berada KTP-nya sini. Loh. Jadi kalau misalnya nanti dia pindah kemari, ini harus ada surat numpang pindah dari kelurahan dia. Rumah kosong 5 tahun. Iya. Dia yang isiin sekarang. No ada lagi rumah kosong, kalau lu belum punya rumah lu isiin lagi rumah kosong. Rumah bapak? Rumah kosong. Nah, isiin. Rumah kosong jadi batanya belum ada, pasirnya belum ada, rumah kosong lu mau nyambur kuntilanak. Oh, ini mau apa pokoknya saya jadi. Anaknya juga sakit, gua yang ngobatin. Gua Jadi bapak berarti ditanggung dah semua. Hidupnya. Lu mau bikin KTP, lu bukan modal gua lu. Dia ngerangin bahwa itu. Gua sih cuma kesian doang. Ah itu mau mesti begitu mau jadi RT, jadi kita harus bercampur dengan warga. Tapi gua melas boleh tas. Nih, ini lu bawa pulang nih, bawa pulang. Jadi ngomongnya kemana segala. Ini ingat gua buka mengenai riwayat lo. Jangan dibuka depan dia, dia tujuannya bukan ngeliat saya. Tidurnya di pasar. Gua bawa pulang, gua pulang. Tidurnya di pasar, jalannya gue begini tadinya tuh. Lu makan gaji katanya sebulan 2 juta. Ya ampun. Ngirimin setiap bulan cuma 10.000, sampai kemana? Mali duit 10.000. Yang ngomong siapa? Orang-orang, Pak. Jadi dia bawa boncengan nggak? Boncengan apa sih? Emang ngojek? Ya ilah, lu kudu bener Mali, gua main orang mau jadi apa, kudu pulang, inget sama bini. Tentara juga yang tugasnya penting. Wah, ngomong lu malu banyak orang. Bisa pulang lu lagi nanti bang jadi kacrit. Hansip kacrit. Sabar, saya kan lagi tugas, sabar. Tugas juga ada pulangnya. Ada pre-nya Mali. Ya, tapi saya nggak enak tinggal sama Pak RT, ini kan lagi sibuk, Pak. Ini gimana sih RT lu Jadi begini, omongannya? Li, gua bikin surat pengantar aja. Lu bawa ke puskesmas. Ya. Emang bapak saya sakit apa dibawa ke puskesmas? Ya nggak, Pak? Lah ini yang sakit siapa Mali mau dibawa ke puskesmas? Nggak tahu, dia bikin surat pengantar aja. Jadi kita, Pak. Kalau di situ nggak terima langsung aja ke rumah sakit besar. Jadi nanti bapak saya ketiban rumah. Ini yang sakit siapa? Saya juga bingung. Namanya siapa Pak yang kena luka itu? Pak, kalau saya mah nama saya Pak Bodong. Anak saya si Mali. Oh, orang Bojong. Ya. Bojong mana? Bojong Pinang? Bojong Lengkong. Bojong. Bodong, Bodong. Hah? Bodong bukan Bojong. Bodong maksudnya bapak Oh, saya. ini orang dari Jakarta ngomong pakai dong. Bukannya dong, bapak saya namanya Bodong. Bodong, denger nggak nama Bodong? Hah? Begini Pak, kalau mengenai persoalan itu saya nggak bisa menyelesaikan Pak. Itu mau diselesain maka kagak. Ini bakal berantem sih gue nih. Kenapa harus diterima? Lah bagaimana nggak terima orang itu Bapak salah berarti. Kenapa Bapak beli tahun girik bodong? Ya iya. Ini bagaimana Malit? Ini temen lo. Ini Pak RT. Iya Pak RT, bukannya girik bodong. Nama saya Bodong. Kalau girik bodong Pak, giriknya ada, tanahnya nggak ada. Itu mau mengenai Itu tanah. palsu Pak. Mau palsu mah enggak, saya nggak tahu itu mah. Kalau supaya beres, bodongnya dibuang bagaimana Pak? Mendingan matiin. Enggak, Li. Ini maksudnya bukan soal girik, ini bapak saya. Tuh. Bapak saya ini saya anaknya. Ini jadi ini. Oh, orang tuanya. Itu. Dia aja dari tadi. Waduh, Mali. Udah ambilin bara. Ambilin bara. Gua mau dibakar. Ambilin ini. Minum, kasih minum. Bapak mau minum panas atau minum dingin? Emang lain-lain? Lain-lain. Enggak usah repot-repot, selangnya aja bawa. Lah gua mau dimandiin. Bapak saya bisa kanyut. Lu pakai segala selang-selang. Ya itu mah apa adanya aja Mali. Bukan Pak, nanti saya kasih yang panas. Bapak perutnya lain. Kalau yang panas biar ketahuan, kalau yang dingin biar ketahuan. Kalau yang panas? Kompor. Kalau yang dingin? Pak, es. Ini Mali anak benar sama dia? Anak bener Pak. Kok beda ini ya? Ngapa? Mungkin saya nurut ke emak Pak. Beda apanya? Kalau bapak makan mulutnya. Oh dia kan. Apa emaknya maunya? Ini segala ciri-ciri orang ditegesin. Mau lebar, mau monyong gak jadi persoalan. Yang penting selamat anak saya. Alhamdulillah. Pada hari Minggu saya kirim surat, saya introkal ke sana, nyampe nggak? Introkal. Waktu saya Interlokal apa sih lu? Kabelnya ke sono, bapak mah orang kagak tahu kan. Interlokal, interlokal. Gua ilah Ansip diajarin. Lah Ansip goblok. Ini maksud bapak datang kemari menemuin Mali. Menemuin Mali. Maksudnya apa? Bininya mau lahir. Oh, siapa yang ngomong? Lah, apa dah, Pak? Yang ngomong Itu apa? Pak, namanya yang bukan-bukan omongan orang ya maklum. Ya enggak? Omongan orang boleh kita percaya dan boleh nggak percaya. Banyakan suka lebih. Lebih apanya? Bibirnya. Ah. Kebanyakan orang suka lebih Pak. Maling belum pernah belagu apa-apa. Ya urusan belagu mau belagu mah enggak jadi persoalan. Yang penting mah dia pulang sebulan sekali lihat bininya. Mau kawin sama siapa lagi? Ya. Bapak juga sih kalau ngomong. Tua-tua nggak dipikirin lagi. Mali mau pulang. Bulan kali. Mak, saya mau nanya, Mali, ya istrinya kan di sana. Iya, kapan bilangin? Bagaimana? Udah melahir? Ini kapan lagi dibilangin mau melahir? Di kapan? Bilang! Wah, ngapa nggak pulang istri melahir, Li? Ya, ilah ngomong urat pada putus. Belum, makanya bapak saya ini maksud saya begini aja Pak RT. Dia pulang kan waktunya kagak ada. Berarti bohong dia bilang belum. Emang belum? Belum, makanya juga. Kan belum. Emang juga dari tadi nggak belum. Waduh, pengen dapat duit ngaku udah. Ya. Ini orang ngomong mana timpalannya sih, Li? Mak, kita ya maklumin orang tua pendengarannya rada kurang. Udah pantes. Lah di situ yang budek kita. Nah itu ya. Sekarang begini Pak, Bapak nggak usah pulang. Lah gua kemana nanti bini lu di rumah, Mali siapa yang ngempanin? Saya lagi ada usul saya sama Pak RT, mudah-mudahan diterima. Usul apa? Bapak kan bisa bantu saya. Oh, jadi tukang kebun. Ya, saya punya kebun dari mana? Lah ini? Petugas bantu saya. Emang ini merek apa? Bus. Makanya penting sekolah Pak, jadi tahu keamanan lingkungan di Kelurahan Kampung Bengek. Lu ngomongin gua. Jangan dianggap Pak. Dia, ini bukannya ngomongin. Saya nggak dikasih pulang, katanya di sini ada kerjaan. Gua meleng sedikit ngomongin. Lu ngomong apa emang kita gagu? Oh iya. Jangan dianggap Pak. Nah, siapa yang nganggap? Sekarang bagaimana PT usul saya nih? Saya kan tugas terlalu capek, minta bantuan bapak saya daripada pulang dia jauh, ongkosnya juga mahal. Bagaimana nggak dibantu saya? Coba ya. Nggak dengar dia kita ngomong apa juga. Itu melongonya bagus kayak dengerin. Bang melongo di kuping mah kemana tahu? Lah ini dia mikir apa pules nih? Ah, bagaimana Pak RT? Ya tidur.